47 arong kaprek kaprek havar pen ladak Riso Nimso Rong Aje along alanglitum Rong Aje nangchipidun penang an ladak riso ejak atum dolo. Lasi dak nimarli inut do alanglitum aphan le lamthe si arjupon sedang. Tangte bangso nangli ahin pen la non ingdeng 47 Rong Aje aputhak nangli pilo rat aphan pachini ingtung ke? Neli pachini ingtung abang ke langmesen lapen anparke neli ning arong olo lapen lahai kini podan ta langmesen lo. Isi abang nangchunang la bangso la penang an la ilitum riso ejang atum sitame hedi la Durga Puja ahut pote penang an chitu-o dun tiktik. Puvoiphit sitame non itum theklong long pinus te ping arveng ason theklong lasi nangli ahin pen kopilo pu ingtung labang ke? Neli ahin pen pu ingtung abang ke, so COVID-19 pen ajoine mane monit abang komre asonsi theklong. Bangso kejutsi angdeng nang-arjulang. La penang an atum pilo pindeng supo chingthang nangji hedi. Sitame nanglitum so-arlo te penang chingthang ta pinso te kachingthang eng arveng ti laso aputhak nangli pi kangtung kan te. Neli ba, neli ning kamatha abang ke pinso pila pinso osomar ta chingthang lapuson te chelang mesen ji pusi neli ning abang ke kamatha le he. Tame chingthang abang vedetlo. Pinso osomar atum abang ke mane arloso osomar atum si chingthang chot mati. Pare chelang no dak asonsi theklong. Korte. Ne isi alam nangjulang la ingdeng 47 la non Riso Nimso Rong Aje talon ponlo, laso aputhak nangli ahin pen rat aphan pilo pachini ingtung ke? Rat aphan pachini ingtung alamthe lapu henlo yo, je ili Karbi akhei katalon ko-an kelang me alon kedo ining arong aje, lasi nelitum ta nangkelangdun aphansi kevang le yo. Toi pen lo kelangdun ke. Kelang ba? Oh. Nangli dak kelangdun ateng pen te nangli kopilo kacharlidun long lapen kopilo kethek pon long ke? Neli kacharli mate la charli charli de, sitame kekan atum aphan thek longlo, ining arong aje chepidunlo. Alanglitum aphan aning paronglo, ansose pathek nang pacha nang pusi lasi kelangdun si vanglo. Tangte neli kejutsi nang-arju thulang. La penang an la rong rup riso ejang atum ta do, alanglitum aphan pen kopilo nangli pachini ingtung ha atum aphan kan te? Lalo je ili Karbi kekan arong aje mesen apot lasi mane ili ason discipline pen kelangdunji aphan mate disturb dundedetji aphansi langdun pame asonte pusi choningrilo. La ingdeng 47 laso Rong Aje nangli nanglangdun pen kosonlo nangli kematha pon ateng ke? Oh. Thek pon long he? Oh, langmepiklo, kai ason kali penang langmepik an lapen ke neli ke dukan si nangkebidun, dukan si bikok si ke chelangme ong si nangchelangdun iklo. Ni nangli ahin pen ante laso aputhak nang la rat atum aphan, ilong Karbi along rat atum aphan, nangli ahin laso aputhak pilo pachini ingtung kan te? Oh. Karbi atum ta ili Karbi jutang jubat te chinghon nangji lapen ke kadokave ta nanglangdun pet nang non neli son son thakthak neli Howraghat pensi nangchetongdun nanglangdun neli osomar aphan ta chevan ik laplo dukan ta nangbidunlo lapen ke arong aje ta nangchelangdunlo ansose thurpak Karbi arat do-an thurpak nanglangdun thekji aphansi neli ta choningri iklo kadokave aphan ta. Neli ke lam ta ningje thek o-e. Ni ante la kejutsi neli nang-arjulang. Laso penang laso ingdeng 47 Rong Aje. Lapen aphrang phrang pen la halaso Rong Aje kopilo kacheprek nangli kethekdam long ke? Prekpiklo ha, aphrang neli 2001 neli korjang ko neli ta nangkan dolo halaso ke jat develop ta ave penang develop piklo chelangme olo ansose kepalangme ponji aphan neli keba arleng kethe aphan ta choningri iklo. To, de. To. Cholo ke de. Ingdeng 47 along kaprek kaprek havar along pen sitame ladak khulat ahun kebidun ilitum thek pon longlo. Lason thakthak si ladak pe ri kejor mate ili Karbi atum sum pe ri ladak sumpeng sumpot alangtum ke nangkejor dun do. Lasi alangtum aphan le lamthe si arju ponsi nanglitum lason koson pensi kepangrum ba lapen senana pensi kevan ma lapen ko-an ador pensi alangli kejor pon bol ma. Tangte akhai nanglitum laso lahai la nelitum thek pon lo ladak vankok hito penang an ke nelitum thek pon lo laso vankok nangtum konat pensi pangrum lo labang ke? Laso vankok nelitum ke kalek ke rong si ke kalek Dokmoka. Arong amen ke Borgong Ingti arong, lapen Arlong Ati, lapen Dihuidi Teron arong. Kalang ma? Kalang. Ante lahai la methang methang si ekdom kethak saidelo ke, rong pen saidelo ke? Kalang lo, rong pen saidelo, methang methang products, methang methang products koripo arong arong damsi nelitum products kepilo. Tangte isi alam neli arju ingtung lang, nanglitum lahai kejor ko-an ador si kejor pon pon la? Non ma nelitum kejor ke 400 pensi jorbom. Lahai? Kalang. La angton ta 400 saidelo ma, ma koson la abang ke? Angton mane la subai atum abang ke 500. 500. Oh, la abukham abang ke 400. Kalang ma. Tangte non amat la ko-ansi kenang lo labang ke? Non ma nelitum kenang ke pak 100 dolo. Kalang ma. Tumi pen pini an. La nanglitum laso kebi ke nanglitum la pinsomar det si kebi ma mate la so-arlo aphanta nanglitum cherap dolo labang ke? Non mat ke nelitum pinsomar det si kebi. Kalang ma? Kalang. Tangte nangli ahin pen laso aputhak nanglitum ladak si bichot ma lapen kaprek kaprek akulat along nanglitum kebi pon? Nelitum kaprek kaprek mane nelitum non ason program lo, pode program lo seme Karbi Langmet Amei along ta nelitum dun. Program along mate nelitum lason traditional aphan dun-ikbom. Kalang ma? Kalang. Tangte laso ko-an ale longlong nanglitum labang ke? Nelitum ale pu abang ke pan kelongret pu ke kali, bonsitame ili khei Karbi traditional ahormu kachinghon ajoine. Laso aphan pensi nelitum ko-an ma kachingthurji aphansi nelitum chesta lo, ba kebor-ilo. Laso ajoine ale aphan abang pan ave pu ke pupe, ale sitame do kedo ke, bonsitame isi isi a-program along nelitum dun pulote ahut pen lakh 3 ba lakh 4 la-an ane jordun un. Kejutsi nangli ahin pen ladak la penang an la riso ejang sitame non abang ke lason ilitum ove kimi sitame lahai pindeng sumpot na penang an kevir rang asonsi dokok, laso aputhak nangli kopilo pachini kangtung kante? Neli abang pachini kangtung lapu henlo. Non ove kimi atum kadokave kedo-an pusitame non ili Karbi atum atre kopi ahormu ma kenangsot sot ahormu kechibirti ba lason ili isi program along ba kedun pen la ili Karbi traditional ahormu kepaklangdunji ba kepaklangdun thek lasonsi neli ahin pen kaningje kangtung alamthe ke lapulo. Athema ne kisuman ili Karbi ahormu kevir rang rang ahormu ta do ba laso ahormu pen ako paklangdun thekte la-an so sese neli ahin pen son paklangdun thekte mesenji pusi neli ning matha. Tangte neli isi alam chulang la penang an epini la riso la ove kimi atum di, risomar kurang atum sitame alanglitum kepuri thekser sitame alanglitum la voreng avarsai kelong de, so ajok pen alangtum penang an aning duk spilo hor kangri atum pen de, lapen kaprek ahavar sitame kaprek adet sitame alangtum chongvir dampo hadak sitame penang an apran dam thalo. Laso aputhak nangli ahin pen la non son nanglitum la khula chibi pen ta kereng avarsai do pen nanglitum laso aputhak pen nanglitum pini pachini tungdun. Okay, pachini tungduk mane lapulo. Ilitum jongsi business ahin jongsi ilitum akbahidun pulote ba job pu aphan abang ke la sakori pu aphan sakori do pu teng ai nangne, bonsitame lahai business lahai abang choklem pulote labang ta kereng asavai abang ke do. Ilitum ahin abang ke pu kangtung ke lalo. Ta, dei, choro lo. 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along kaprek kaprek havar atum ke kevang si ladak alanglitum non ladak alanglitum methang arideng pen alanglitum kesoi keret pensi alanglitum non ladak kulat nangpidunlo, lapen alanglitum non laso kulat kebi along pen pu nimarli atum inut banghini atum sitame non alangtum sai klembom do, lasi alanglitum aphan lamthe si arjupon sinang. Tangte ni, nanglitum konat pensi kevang nanglitum na? Nelitum ya Hamren pen. Hamren pen. Oh. Tangte la non nelitum thekpon la kesoi keret san, nanglitum methang jongjong pen ta soiret bomlo ma? Oh, methang jongjong pen ta soiret ikbomlo nelitum. Kalang ma? Lasi dak festival along bang chupati along kelangdunji aphan nangkedun laso tiki nelitum ta rong alir acham nangpidun si nangdunlo. Tangte ni, nanglitum lahai kesoi keret, nanglitum ta methang pensi soiret bomlo ma, ma? Kalang. Koson lo abang ke? Methang si soiret bomlo. Tangte ni nanglitum ladak la Diphu along song nanglitum la kulat bidun chot ma, mane kaprek kaprek adim lo nanglitum kulat bidun bojar bom? Pini neta bidun bom, Hamren bojar, Baithalangso bojar pusitame nelitum bidun bom. Tangte ni nanglitum la Hamren bojar along kebidun ke arnisi along ko-an longpon pon nanglitum? Arnisi along pen kelongpon ke abostu kepon ke-ong ke-ong-elo. Kalang ma? Tangte isi alam nang-arjulang ni, nanglitum la kesoi keret pen hedi, ningkan ko-an la nanglitum kesoi keret tang ke ante? Kesoi keret ta ningkan do-elang, ningkan thom phli bak si dolang. Kalang ma? Te isi alam arjulang ni la non pine la pinsomar noi kesoi keret pen ilitum penang an thek arjulong theklonglo. Boisem so-arlo atum nang hedi kesoi keret pen ing-ar veng asonsi thekponlong, laso aputhak nangli pilo pachini kangtung ke? Nelitum chini kangtung ke lahai ta ke, kelong avarsai lo lasi nelitum ke klemponlo. Kalang ma? Ante la Karbi arat aphan nangli ahin kopilo pachini kangtung ke ante? Karbi arat aphan ke pachini kangtung he. Lumplak pen neli ta dorkar lo, pen chubak pen neli ta dorkar lo, pen hor kedang-i abostu ta lahai ta hor cheledeng ta dorkar lo, lasi lahai pachinipon kangtung ni kelang na ta. Neli kechingsam pon ke ante? Aphrangsi abang ke class department la exhibition amokha lahai ahem aphrang ke lason pandal sing chok titi mati manon abang ke la sob cement ahem bonai laplo, lahai abang langmesen lo, anparke lahai kelang athai ta lahai dolong mukhan ta sob ingchin dolong hai, lahai besen aphrang ke check pot por i, keng op tame chethar prang titi lahai. Non abang ke lahai abang ke problem avelo, mesen adim abang lo bonai. Laso alir cham kipi along riso ejang atum kopilo aphu kedo ke? Okay. Laso rong aje aputhak nangli ahin pen Karbi arat pen pilo message pi ingtung ke? Lalo Karbi do-an sitame si apine la akethenei lo festival puson lo rong aje lo. Akethenei lo pu lasi do-an sitame vang labra mane un-an ke arong aje chipidun thek na, chipidun nang si tunang. Nangli ahin pen laso ingdeng phli kelep throksi rong aje along kacheprek kopilo nangli thekpon long ke? Keprek ke neli ke non helang pon nangkele di, non first kevang pen ladak, Nothengpi nanglangphit neli. Kali aphrang phrang pen la penang. Aphrang pen keprek kepiklo he, lang mesenlo. Nothengpi ta aphrang le tangte lang pining ke tang-etlo, lang mesenlo. Ining arong voilo neli ahin ta. Laso rong aje along la ili riso ejang atum kopilo kenangsot ardi pidun nang ke dak ke? Laso kenang ili ke lapulo, ardi pinangji ke lalo ili arong aje chelang nangji lapen ke pindeng sumpot ta cheteng nangne, arloso pimar noi, pinso pimar noi, lasi laso pindeng sumpot le dup dangte mo aphi ta phurkimo dover apot lo, ilitum chingthur pon bompo. Kosonsi neli matha pon. Nangli laso rong aje along nangtheklong pen, nangli ning kangsam pon lapen nangli kopilo dak kethek pon long lapen nang pilo nangli ladak kecharli kethek pon long ke ante? Neli ke ladak kacharli pon theklong pen ke neli ke neli hem heloving hedi, heloving pen sitame neli ladak nangchetong nang ke neli methang alongri Karbi hadak do, lasi nelitum ahok le do pen sitame nelitum dak nangchetong nang ke la methang dak pen ke, nelitum dak lam tomo lun kan pusitame nelitum thekthe pon nelitum dak charli pon si lapen kelang pon lapen neli ning chibi pon lai si nelitum charli pon. Isi alam arjulang. Laso rong aje along la riso nimso atum sitame non laso akai mate laso adin ahut ke hedi penang an la pindeng sumpot pen chonglok lun etomo barim sitame kevir rangrang asonsi mandetlo. Lasi laso aputhak kupna kechokche pusi lason si mandetlo. Lapuson kechokche ke non ilitum kepilo, mena a-cultural mane kisuman atum interest pi abang ave. Lahai pensi kevir pon ponlo. Interest pi mane charli pon nangji, charli pon nonde aning hanghe, mane aning hanghe atum ta than pon abang ave. Lason pensi mane lasi vir pon rangrang bom, lasonsi neli matha pon. Tangte nangli ahin pen laso apot pangcho ponji aphan kopi kosonsi klem pon nangpo? Neli ahin pen ke pangcho ponji putangte, aningkan tin ason lason bi pon vang nangpo, ba ilitum chingvai so pen sitame chethan pon bom, chimun pon bom nangji pusi neli ahin pen matha pon. Neli jutsi ahin arjulang, nangli laso aputhak ingdeng phli kep ra throksi laso rong aje pen Karbi arat aphan nangli pilo message pi ingtung ke? Neli ahin pen ke choro parlo, laso aningkan tin ason pen pining abang asapso lang mesen apot, ba asapso pa develop thekset apot neli ahin pen ke chorolo.